Masa pen in ah, tu na khat intro pai pak leng zani a ka nu hong ciah ding a ci pen hong ciah lo e maw. Tua hi ciang a ka nau la na sem e. Tua ciang kei kia hiah inn ah om dide. Tua hi ciang a ka lungsim ah pen lai zong en thei hi. Nunga hun kipelh in ah khatvei bel kei pau la hileh Nu Niang kiang ah, Nu Niang aw, kei ka lai exam ding tam ai cia ci maw, tua summer lai cia tua na khat pia maw. Tua zong hi in ah, a hang a hi dan a mi a ding cih tham ei hi lo hang a, mi mai a Pasian hoihna i pulak ding ciang maw. Pasian hong ompihna vanglian a i pulak ding ciang pen hi dan a e, like something. Na khat in ah hong ukcip e maw, hong ukcip pi khat hong om e. Tua hi ciang a ka lai zong bel hi mah, ka lai lo zong om e maw. Tua hi ciang ken zo mahmah lo. A hang a Nu Niang in ah, ka nu nget hang ei tam bel thei kha, Nu Niang in ah hong na khat kik tak ciang a pen ukcip pi cih pen tuamtuam zong om thei ciang maw. Na khat, Nu Niang in ah hong na khat kik ciang in ah hi pen Pasian in ah mate kei zong hong pattah ciang a, i kei le kei hi nawn lo in ah maw. Thumanna zong, thumanna ahih man ah kei ut le kei ut, kei ut le ut loh man a Pasian thu pulak ding hi zaw lo in ah mate, Pasian in ah hun ei, Pasian in ah tua mun ah, tua hun ah hong cih le zong maw. A munmun ah thuman theihna, tua hi ciang a ken zong aw le a ci pah hi. Kei mihing lam pan hi le kei ut lo cih dan khong hi. In ah hehpihna tawh piano hong tumsak ve Mungno. Mungno maw amah? Mungno. Hello. Sorry. Amau tawh kei pen kua u zaw cih ken dongdong zel e. Tuni a Lai Siangtho kammal le i tangthu i lungngaih ding pen maw, i siluang nu. Siluang nu, i maw, siluang hawm nu. Tua, oh, siluang natna a nei nu kum 12 sung. In ah Lai Siangtho sungah pen, Thuciam Thak sungah om. Matthai maw, Mark, Luke le John, tua gospel li lakah John bek in ah at lo e maw. Tua hi ciang a, a thum ka sim lakah pen kua i atna thang ah pen le detail pen hiam ka cih leh Mark sungah om e. Hi in ah, Matthai in ah pen a ciang in ah, hih a thu sungah pen tua a tanu a si ding, a tanu natna a nei a, a damsak nuam a Jesu kiangah a pai om hi ven maw. A ta a dam nading in ah a pa in ah ngetsak, khukdin in ah a va pai Pasian khe pungah. Tua laitak ah siluang nu tawh hong kitun tua hi ven maw. Tua tangthu ah pen Matthai hi leh pen tom kimcing gensa khol lo e maw. Amau i deihna tek tuam ahih ciang a, John in hi leh zong Pasian vangliatna lam a genna a tuam maw. Mark hi leh cina damsakna ahi zong hih na lamdang sepnate khong gen zaw deuh e. In ah a masa pen in ah Mark sim leng, a thulu dan ding bel thei tuan keng, a hang a kei Pasian in ah nidang pekpek pan a Lai Siangtho kammal khempeuh ka ngaihsut ciang in ah kua thu tawh hong ngaihsunsak pen hiam cih leh siluang natna a nei nu kum 12 sungtak, 12 sungtak maw. Tua ciang a en natna tuamtuam i neih pen tu dong hun ciang, tu hun ciang a pen physical ci in ah a kimu thei bek hi lo e. I khut le i khe, i lu, i cancer cih khong, HIV cih khong bek hi nawn lo tu hun ciang. A kimu thei lo natna, a kimu thei ngiat lo natna, a kiselcip natna, tua zong om thei maw. Innkuan natna, nupa natna, lawmngaih natna, khuak lungsim pumpi kha natna, tua om, tua tawh hong hopih a Pasian in maw. Mark sung sim phot ni maw, masa penpen in ah. Mark a lian 5 a neu 21 pan a vekin sim ni, hong simpih leu cin deih ing maw. 21 pan 35 ciang ka ci in ah a hun zui in zong sim leng. Jairus tanu le Jesu puan a lawng ci hi maw. Sim kipan ni, 21na pan. Jesu gunkuang tuangin a galkah khit ciangin tuili gei ama kiangah mi tampi tak hong kikhawm leuleu uh hi. Tua laitakin kikhopna inn a uk Jairus ciang khephungah bokin, ka tanu nun, na khut hong ngaksak in, ci-in a thum hi. Jesu zong tua mipa tawh a paikhawm hi. Mi tampi tak in zong zui uh ahih manin Jesu a nehcip hi. Khawlpak ni hi tengah. Hong paisak kik o le tua pen. Mi tampi takin zong zui uh ahih manin Jesu a nehcip uh hi ci. Jesu nehcip zah lianga pai ci pen. Nunga ko New York ah zin kei ve ka lawmte tawh. Sun sangin zanah mi tamzaw. Sun lam kan ding pen mawtaw sang tamzaw. Hih tengah bang tamzaw, mawtaw tamzaw ve. Mi khea pai mu le nang khutdawh, khedawh, khedawh bel lo. Khutdawh. Khutdawh sa ding maw. Homeless ei kei leh, senpi lo ei tam, zawng ei tam cia kimu thei pian e. New York ah pen zan pihpih mi kiphul kei inah. Kawlgam lam dana maw. Bus khawng tuang ding, na khawng tuang ding hileh kiphul kei e. Hih tengah pen mi hih dana va neh lua leng amau hong en giaugiau heh suak thei e. A hang New York ah pen tua dan om lo. Heh khuan zong om lo. Mi kitam ngiat, kong kicing lo ngiat ei cianga. Hih tengah pen mi tampi takin hong zui ahih manin Jesu nehcip uh ci. A gim uh zong kiza ding hi ven maw. Kineh lua, a vun a puan khong zong kilok ding. Ba, amau tam ngiat maw. Ya, pai li maw khat lai. Next. Tuate lakah kum 12 sung tawntung siluang natna a nei numei khat a om hi ci. Tun mi tam, mi hu tampi lakah pen siluang natna a nei nu khat om hi pen. Sisan pen namsia mahmah ci pen. Numei ten zong, numei lo ten zong kithei maw. Namsia mahmah e sisan. Na ha pana i ha bawh cianginah si a luang pen pat i koih pen. Koih sin aw. A omna maw i nin bung pen laih pak lo inah tua sungah koih leng kithei pah e maw. Tua ciang hih nu pen kum 12 sung tak si luang khin hi ven. Jesu zui dingah a pai ciang a lampi ah zong nampipi mah, napipi mah pai ding. Tua amau kawmkalah mi a kinekcip lai om ci. Tua khat lungngai ni maw. Tua next pai kik ni. Tua siavuan tampi in amah bawla ci. A sum neih khempeuh zang khin napi in noptuam lo zaw semsem zaw hi ci. Noptuam zaw lo in gim, cihtak gim semsem maw. Siavuan tampi in amah bawl ci. Siavuan tampi in bawl. A hang noptuam lo. Noptuam ahi kei le zong a pongman hi le zong thu khat maw. Gim semsem zaw ci ei ve. Tua le a siavuante na bawl pen a suk zaw dinga bawl maw le, a hiang hi, a hin um lo kei ve. Siavuanten pen a sia zaw dinga mi bawl masa lo hi ven maw. Amau sin ngiat, pilna a tawm ngiat a mi a bawl hi ven. Mate, a next a pai ni. Tua numei in Jesu thu za ahih manin mihonte kawmah Jesu nung a zui hi ci. Tua thu zak inah Jesu nung zui ci. Kum 12 sung ka ngaihsutsut cianginah, aw, maizum huai takin teh mate. Hih nu tangthu ka ngaihsut mah, ka lungsimah pen bang hong lang hiam cih leh, ka gen ding ciang bang tena, ka ngaihsut ciang bang tu, Topa aw, na kammal pulak ding thei keng, kei bangmah hi keng, tu teng bang ka tha nem. I don't know. Hih cipin, a hanga, ka lungngaih ngai ka lupna tunga Lai Siangtho ka simsim a leh, siluangnu, siluangnu maw. Ahi mah ve mate Jesu aw. Kei zong hih dana, hih nu mah bang. Kum tampi, kum tampi kimu thei ngiat lo. Lungsim natna maw. Tu no zong ka neh no den kei kin hi. Hong gen e, galkap sung ka tum ciang kah khawng, sorry cih khawng, lungdam in cih khawng, ka cih bangbang uh hi lo maw. Hong theisiam un. Hinah, kum tampi hih dan in a khat cianginah, mi muhna pen kimaitai thei mah e. A gualzo tawh kibang thei mah. Ahi hangah, na sungah na dam taktak na om hiam? Nang in a siluang pen bang hiam? Na innkuan sungah na zawh loh, na nupa uh a na zawh loh maw? Na tate tungah na zawh loh, na nu le na pate tungah na zawh loh. Mi kiangah gen ding hi leh maizum huai mahmah. I ngaihsutnate in gim bang nei hi leng a uih mahmah ding ve pawlkhatte. Kidam zo lo e maw? A hang hih numeinu na theih cianginah, mihonte kawmah Jesu nungzui hi ci. Numeite pen paikhuan om lo e maw, Lai Siangtho sung sim le. Tua banah bang ci hiam cih leh, miphakte khawng, sineite khawng hi leh, unclean, unclean ci. A nih nih, a nih nih ci, amau le amau kipulak kul e. A innkuanpihte nangawnin a puansilh khoih kha leh, numeite i khasim nin neih lai bang hi leh, a pasalte uh zong, a tate uh zong a khoih kha peuhpeuh a nin suak ei ve maw? Tua zahta leitung lamah siangtho le a nin pen kikhen ei ve. Natna zong tua dan mah kimu. Miphak na hih leh mi teng khempeuh nawlkhin a om ding. Ei deih hang zong hi lo maw, phak natna neih ci khawng, siluang natna neih ci khawng. Kum 12 sungtak mite tawh kineh thei lo, mite tawh kingaihkhuan zong om lo ding, mite tawh zong kithuahkhuan zong om lo ding maw? Bang hang, amah pen mi siangtho lo. Amah tawh a kituahkhak mi khempeuh pen mi siangtho lo suak ding. Ahi hang, hih nun pen, aw ken lametna a bei mahmah hang, siavuante in hong damsak thei lo hang, va pai ding. Hong damsak thei khat Jesu nungzui ning ci. Pai, a gik sim ni maw? Tua nu in a puan mong nangawn va lawng kha leng dam ning ci a ngaihsun hi. Khatvei sim lai ni tua pen. Tua nu in a puan mong nangawn va lawng kha leng dam ning ci-in ngaihsun hi. Leng ei. Bang hanga hih in hong hopih hiam cih leh, Topa, ken ka deih bangin leitung ka paipih sawm hang, ken ka kidamsak sawm hang maw, Topa, nang loin bangmah hi tuan keng, nang loin bangmah hi tuan keng. Ka selzim teng khempeuh tun na mai-ah hong lui ing, ci-a hih numeinu dan a ka pai tak ciang bangin Topa in hong hopih. Galkap sung ka om sung tawntung hih in hong hopih. Ahi hang ken cik cianga pulak ding cih zong thei tuan keng maw. Hih siluangnu natna a neih pen pasalte zong hi tun maw, numeite a ding bek hi lo. Ei numei hun ei ciang ken tua hih nu tangthu tawh kong gen hi. Jairus pen, Jairus a tanu a dam nadingin ah tun i tate a ding i upna hang i tate zong a dam theihna hih sungah den ciang pai lai ding maw. Pasian vangliatna a lat nadingin ah Jesu pen Jairus tanu kin ding a pai hi napi in ah bangin khawlsak zo hiam cih leh hih nu i natna in ahi ve. I natna i kiphawk a, i upna tawh i kalsuan ciang bek a Pasian a khawl zosak ding i ciang maw. Tua hi cianga i selsim, i thuak zawh loh, i selse loh a zong maw, i pholat ngap loh pen Pasian kiangah na din zawh kei leh zong bok kawmin ah, tal kawmin ah pai mai ding. Amah mi tawh kikim a zong pai ngamin uphuai lo e maw amah pen. Bang hang hiam cih leh a siluang pen luangluang lai ding, namsia lai ding, pasalte etneu hi lai ding. A tua mah ama a pai kul ding hi ve. Tua lakah amah a pai sim ahi ve. Sim lai ni maw. A va lawn khit phetin a siluang khawl pah a, ama sungah a natna a damlam kiphawk hi ci. A siluang khawl pah ci, aman kiphawk pah e maw. Aw, hih bel ka ngaihsut ciang paitak mah si e maw, maizum huaitak mah si e maw, thuaktak mah si e maw, hih kum 12 sungtak lungkia pipi a ka na ngakna, si nuam pipi a, mang nuam pipi a ka na ngak tentan a ka pai pen Topa muantak mah hi, ci-in aman kilamdanna mu in um kei ve. Pai lai ni maw. Jesu in ama sung panin a vangliatna a paikhiat lam phawk pah ahih manin mihonpite lakah khuadakin, "Kua in ka puan hong lawng na hi uh hiam?" a ci hi ci. Jesu pen aman a phawk ciangin ah a mi kan se maw. Ama i vangliatna tawh a mukhia hi thei. Dong lo, a kam pan pulak lo, kei i lak dan hi maw. A kam pan pulak lo in ah en hi leh aman zong scan pak in ah a mu thei ziau ding pen ahi hanga, hih nu in ah, ahih kei leh hih mi in ah tua hong lawng in ah pen a lamet mahmah khat, a lunggulh mahmah khat tawh hong lawng kha hi cianga, hih nu, hih mipa, hih minu thei nuam ing ei a ci hi ta hi ve. Pasian khawlsak zo zah lian dinga a puan mong tep nangawn a upna i neih cianga Topa pen ei lam hong hei nuam ahi ve, hong zong nuam hi ta hi ve. Ne pai lai ni maw. A nungzuite in mihon cih lam na thei hi. Bang hangin kua in hong lawng na hi uh hiam, ci mawk na hiam, ci uh hi. Pai lai ni. Ahi zongin amah a lawngte a theih nadingin Jesu khuadak kawikawi lai hi ci. A kim a pamten gen ahi ve. Jesu nang tua na cih, en ve ko hei, hih zah a mi tam. Hih zah in hong zui teng tunga nang tua laitak santaka kuan ka puan hong lawng hiam na cih zenzen zong. Na cih lamdang mah a sia bang ngaihsun na hiam, a bang thu gen nuam na hiam zong ci thei maw. A koi puan gen deuh na hiam khaw zong cih huai thei a. Tua cianga ahi zongin ci ve, amah a lawngte a theih nadingin ci. Amah na theih nop teitei hangin maw, Jesu khuadak kawikawi hi ci ve. Tua a mite genna hangin ah Jesu in zong pen, aw, ai mah ve mate, ci-in zong khawl thei kha thei maw. Ahi hang Jesu in pen dak kawikawi, mite tungah kinga tuan lo, aman hih nu ka zong ding, hih nu in ka lungsim tuak hi, hih pa in ka lungsim tuak hi ci maw. Pai lai ni maw tu. Tua numei in ama tunga thupiang thei ahih manin lau kawm, ling kawmin hong pai-in a khephungah hong bok a, a thupiang khempeuh ahih bangbangin hong gen hi ci. Khatvei sim lai ni hih mun pen. Tua numei in ama tunga thupiang thei ahih manin lau kawm, ling kawmin hong pai-in a khephungah hong bok a, a thupiang khempeuh ahih bangbangin hong gen hi ci. A thupiang bangbang a cih pen mi laka genhuai lo cihna zong om maw. A piang bangbang. Amah a selsim sawm hang Jesu in ah mukhia ta ih cianga a gen loh phamawh. A damna hang pen a gen dinga leh, aw, kei pen zato siavuante in zong bawl thei kei. Mipilte in zong an hang thei zo kei, a dam nading zong pia zo kei, suk zaw ing ei. Ahi hanga nang puanmong tep va lawng kha bek leng, va lawng kha bek leng ka dam zo tam cih upna ngaihsutna pan hong pai. Tua cianga dam ahih cianga tun a kipholak ta. Ahi hang tua ahih theih nadingin ah ahih bangbangin hong gen hi ci. Pasian kiangah maw, i hih bangbangin gen lel ni maw. Sel, sel, sel zong kul lo maw. I hih bangbangin gen ni maw. I hihna bangbang, i thuak bangbang, i maizum bangbang, i nat bangbang, i kigawtna bangbang a paipih lel ding. Bang hiam cih leh Jesu sung lo ah midang tungtung ka zon ciang zong i muan mahmahte pen a tua mite ah pang thei maw. Gentehna bang, mi tung khat ah na kinga leh Pasian thu lamah zong maw, leitung lamah zong na muan khatte hi na. Tua na mi na paipainate pen Pasian kiang hi nai lo phot, amah Pasian hi nai lo phot ahih cianga nang a ding na gah zong suak thei. Topan a telsiam ding thupha hong pia ta hen. Pai lai ni maw. Jesu in zong tua nu kiangah, ka tanu aw, na upna in nang hong damsak zo hi. Cidam suak inla lungnuam takin va ciah in, a ci hi. Ken hih tengah pen cidam suak inla a cih sese pen bang hang a dam suak inla ci hi tam a ci kei maw. A dam pak om thei maw. Tua hun laitakah a kang e. Ahi hangah a hun hong tun ciangin ah hong om kikkik thei hiam cih dan maw. I pianthak ciangin ah, kha khong i tan ciangin ah, i hih hun laitak zong om deuh thei maw. Te kei i lak dan hi maw. Hong hopihna ci Pasian lungdam paisuak zong om thei maw. Pasian nei a khip paisuak zong om thei. Na natna pen hong damsak khit ciangin ah um lah zel lo dingin ah, cik ciang hong pai kik tam, cik ciang hong na kik tam, ka kawngna, ka khupna, ka lutangna, ka taina, hih pen ka neih ngei cianga hong pai kik kik inteh. Deliverance, gentehna kha khawmpi khawng om dingin ah, tua lai pan damna om dingin ah, tua lai dam, okay, kal khat kal nih dam, tua cianga hun sawtna cianga hong pusuak kik dingin ah um cihte khawng e. Tuate khawng hi thei nawn lo ding maw. Aman pen ci, ka tanu aw, na upna in damsak, lungnuam takin va pai inla cidam suak in ci ve. Cidam suak in. Jesu kiang i pai ciangin ah i cimawh lai penpen nangawn ah i pai a, aman hong thei nuam ahi ve. Pasian hong lunggulh maw, ei pen hong it, hong lunggulh ngiat. Tua pipi na pai pen maw, na dam suak nading hong deih ciang na dam suak in hong ci. Pai lai ni maw. Tua laitakin kikhopna inn uk inn panin kamtaite hong tunga, na tanu si khin ta hi. Bang hangin siapa mawk gimsak nawn ding na hi hiam, a ci uh hi. Pai lai ni. Ahi zongin Jesu in amau thu kigen don loin kikhopna inn ukpa kiangah, lunghimawh kei in, upna nei peuh in, a ci hi. Tun hong pai ta hi ve. A story, amah a tangthu dan hileh ei et ding pen Jesu i mission pen, hia mi a si ding kim lai a tanu, a pa lunghimawh mahmah. Lai Siangtho a bu dang khatah bang a tanu neihsun ci hi ve. A tanu neihsun numei hi lai maw. Tua zong pen kum 12 ci hi, Pasian 12, 12 ci maw. A thukin bel tua lam study ken a hanga siluangnu zong kum 12 sung siluang maw. A tanu si ding zong kum 12 sung. Tun si khin ta hi, bang hanga a mawkna, a khiatna hi, a sih khitna ka leh pang a kizat nading om nawn ei a, Jesu hong pai zong cih dan khat a om hi ven maw. Ahi hang ci, lunghimawh kei in, upna nei peuh in ci. A si zong lamen teitei na ci ve. A si khin zong in ah na lametna in thokiksak ding cihna hi ve. Tua pen maw, a kik a pai ni. Tua lai panin Jesu in Peter le James le a nau Johan lo ngal kuamah dang kizuisak nawn lo hi ci. Hih tengah a dang bel simsuk nawn kei ni maw. Amau i tangthu ah pen paipai inah a tanu a dam theih nading inah Jairus zong va pai inah Pasian mai-ah, Jesu mai-ah a khephungah khukdin kapkei inah a kho a ngen ahi ve. Ahi hanga tua lakah kua in Jesu na khawlsak hiam cileh tua numeinu a genthei mahmah nu inah na khawlsak maw. Tua in zong a upna hang a damna ngah. Tua a dam, kidamsak sung inah pen a Jairus tanu lah na si lo, na si sawnsawn lai maw. A tua zong Pasian hoihna a muh nading inah hih inah na khaktan cih ding hiam. Tua leh va pai e, va pai inah a tanu pen damsak maw. Tabitha, Tabitha, tho in ci. A zekai tawh kibat hang, a si khin tawh kibat hang hing kiksak thei maw. Hih sungah pen upna neu a thulu zong pe nai lo. Ahi hanga kei ngaihsutna pen hih na dam nading maw, na dam nading. I natna i theihna, i natna i theih ciang bek i dam nading kithei. Na pumpi na inah na siavuante kiangah i kilah ding ciang inah na natna na gen theih kei a leh a zatui hong piak dan ding thei lo maw. Lutang na inah gilnat za hong pia leh dam tuan lo ding e. Ka pumpi koi lai maw le khat na ci leng amah a koi lai khat pen a ding zatui nei khol lo ding maw. Tua hi cianga Topa aw, ka lungsim pualah lua ing, ka thuaknate pualah lua ing ci leh tua mah tawh pai ding. I nu i pa, i sanggam, i zi i pasal, i naute tungah kimanga peuhmah lo ding. Tuate tungah hi leh maw, amau damna taktak nei tuan lo. Kei san khat maw. Inah a version dang khat sim nuam lai ing ei maw. Hih pen a version dang khat kong piak pen Luke ahi na, Luke 40 ah, Luke a lian 8 a neu 40 hi ei zaw inah. Tua cianga sim kipan ni maw. Tuili gal khatah i vekin sim ni. Jesu hong ciah kik ciangin ama hong ciah kik ding ngakin om ni lo uh ahih manin mite na nuam mahmah uh hi ci. Khawlpak ni kong gen ding mangngilh. Bang hanga hih a tangthu khat hi napi inah a lai-at nih a sim sese hiam cileh ken tua pen lunggulh kei ciah ka study lai-a kei hong hopihna a tuam tua hong hawm sawn nuam hing maw. Inah hih Jesu pen hih nasepna a bawl nadingin pen amah dawi hawl khawnga Galilee gam a pai lai maw. Tui, a gal khat pana a gal khat a pai kik nading lian tua a na ngak uh ahi ve. Inah hih pen mualtung thugenna ci maw leh tua upna, cidamsakna, dawi hawlkhiatna cih teng khempeuh a sep ziahziah lai maw. Tua lai hi inah hih tengah pen mite na nuam mahmah uh hi ci. Siangtho pa, damsak pa, mi khempeuh in lunggulh maw. Tua ciangah a ban a pai lai ni. Tua laitakin kikhopna inn ukpi Jairus a kici mi khat hong pai-in Jesu khephungah hong khukdin a, ama inn ah a pai nadingin a thum hi ci. Khukdin, thum, kiniamkhiatna form thupi tak maw. Next pai lai ni. Bang hang hiam cih leh kum 12 a pha tanu khat a neihsun pen a cina-in a si dektak hi. Jesu zong tua inn zuan dingin a pai laitakin mihonpite in zui-in a nehcip uh hi. Pai lai ni. Tua laitakin kum 12 tawntung siluang natna vei-in a neih khempeuh siavuante cialna-in a zat hangin kuamah in a damsak zawh loh numei khat mihonte lak Jesu nungah hong pai-in Jesu puanmongtep lawng sima thakhatin a siluang kangpah hi ci. Dena i kisim tawh a kibang lian tawh kibang hang a kibat lohna pen hih tengah puanmongtep lawng sim ci. Mi pai inah aw kinek ahih cianga a kilanga zong kilawng leh tua pen a banga le migilo hi kei inah kei hong thah sawm kei ka van hong guksak sawm ci hi tuan lo e maw. A hanga man a sima lawng khiankhian e. A man selsim nei cianga maw. Amah siangtho lo hi phutphut ahih cianga. Hih puanmongtep lawng sim ci khatah pen hi leh a puanmongtep bek zong va lawng kha leng, dam kha leng ci upna tawh pai ve. A next pai lai ni. Tua ciangin Jesu in kua in hong lawng na hi uh hiam a ci hi. Kuamah in hong lawng in a cih loh ciangin Peter in Topa aw, mi khempeuh in nang hong um cih hong nehcip uh hi, a ci hi. Ahi zongin Jesu in, ka sung panin vangliatna a paikhiat lamtak phawk ka hih manin mi khat in hong lawng hi, ci. Tel sinsen in ah mi khat in bel hong lawng ei ve. A ngaihsun ah, Peter, nang tua nong cih, kei i cih nopna, kei i feel pen thei ving aw, kei sung pana suak vangliatna pen thei ving aw, hong kho khat om hi. Nang i cih zong telsiam ing, a hang kei lampi ah kei na khat om hi, a ci ei ve Jesu in maw. Pai lai ni maw. Numei in amah a kiphawkna thu a theih ciangin a lingsa in, ci, Jesu mai-ah hong bok a, Jesu a lawnna thu le amah a dampahna thu teng tua lai-a om mi khempeuh zakin, ci, Jesu kiangah pulak hi, ci. Dena pen i sim ciangah ahi bangbangin kigenkhia hi, ci hi ven maw. Hih tengah pen tuate a om teng khempeuh mi lakah Jesu kiangah pen a damsakna thu, amah a na khatna thu pen pulak ei ve. Tua pen testimony ei ve. Hong pang ta ei ve. Okay, next. Tua ciangin Jesu in numei kiangah, ka tanu aw, na upna in nang hong damsak zo hi. Lungnuam takin na ciah in, a ci hi. Dena ciangah lah cidamin na paisuak in, ci maw. A hoihna tuak la leng mate. Hih tengah ciangah lungnuam takin na ciah in, ci ve. Lungnop loh nading, natkik nading om nawn lo cihna hi lel ei ve. Next a pai ni maw. Tua bangin thu a gen laitakin kikhopna inn ukpa inn panin kamtai khat hong tung a, na tanu si khin zo ta hi, siapa gimsak nawn kei in, a hong ci hi. Next pai lai ni maw. Ahi zongin Jesu in hih thu a zak ciangin kikhopna inn ukpa kiangah, lunghimawh kei in, upna nei peuh lecin na tanu a hingkik ding hi, a ci hi. Amen. Dena ciangah pen na tanu hingkik ding hi ci lo. Upna na nei peuh lecin, lunghimawh kei in le upna nei peuh lecin ci ei ve. Hih tengah pen lunghimawh kei in, upna nei peuh lecin na tanu hingkik ding hi, ci. A damkiksak ding lam bel gen khin maw. Amah a mi a pai hi nai lo maw. Tua ciangah mun khat pana mun khat pai nading pen kei zak dan bang hi leh gamla thei ci, a ni ni bang hi thei ciangah maw. Upna mah a na kisap veve dan mate. Tuni-in ah nu le pate in ah no i nong Pasian nong upsakna hang un na tanute na tapate kikhel zo thei lua. Natna hi lo thei maw. Lungsim pumpi natna zong hi lo thei hi. Hih natna pen America diakdiak ah bang a kimu thei lo natna tam lua. Tua ciang ken zong ngaihsunsun in ah kei mahmah in zong nei e maw. Nidangin ah ken a nei ngei ding kisa lo. Pasian in ah na khempeuh, na khempeuh a hoih lamah hong gelsakna pen Lai Siangtho kammal sungah Roma lian 8 a neu 28 ah amah hong nong suaksak thei pak dia. Rome 8:28 maw. All things work together for good. All things work together for good for those who believe in him, for those who are called according to his purpose, te maw. Pasian amah a muang a bel mite adingin pen na khempeuh a hoih lamin piang hi ci. Tua Lai Siangtho kammal pen deih mahmah napi in ah ka ngaihsutsut ciangah thupiang i neihsate pen a hoih lamah hong gelsak dan pen ka ngaihsutsut ciangah ka gen ding la thei tuan lo e. A hang a kammal pen deih cih taka deih e maw, hih kammal pen. Simkhawm pak ni maw. Ama deihna bang a sem dingin Pasian in a hong sap, amah a it eite adingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi, ci-in i thei hi, ci. Lungsim natna, gu maw, mawhmaisak theih lohna, it zawh lohna, kihehpihsakna, hehpihhuai kisak ngiatna, tua kha hong om thei. Tua a sia ngiat kisakna khong maw, mi tungtuang ngiat lo kisakna khong, mi innkuanpih dangte tawh kiteh leng kibang ngiat lo, kibuai gawp, ki-awkcip, hih ci gawp tawh kibang e maw, pawlkhatte pen. Ei adingin pen a kum bangzah hiam thei lo. Si Luang Nun kum 12 a thuak pen amah single lai hi ven, pasal nei kici lo e maw. Ama khom khopin zong Ka lawmte khat tawh Bible study ka nei a, hih vai-ah lonely mahmah ding hi ve aw, ci a. Ei pen tu hun cianga lawm kingai thei, kiho thei inah, ahih kei leh innkuan sung khawngah an inn nei zong nei lo zong kitu thei, an kinawkhawm thei. Amah tua hun lai mi tawh a kineh nading om lo e. A tangtat tak cianginah a lungsim hong neu semsem, neu semsem ding, a lungsim hong bei semsem dinah, a upna hong sia semsem mah ding hi ven. Sihnop hun tampi tak hong om ding e maw. Kuaman theihpih lo ding e. A theihpih bek uh pen a nitna lam bek mu ding e. Mite inah na nitna, na siatna, na kihhuaina bek hong mu thei e maw. A hanga Jesu in tuate sanginah na upna hong en zaw e maw. Na up peuh leh na dam zawh nading, na up peuh leh hong kantanpih zawh nading, na dam nading. Ahi hang tua i dam nadinginah i natna lian i theih kei a leh i kitheihmawh bawl a leh maw, tua bel lem lo. Kei khiang pan hileh, nidangin hileh maisak zo lo, it zo lo cih khawng e. Ka neih gegu cianginah hong gen mai ning ei tun. Nunga kei ka pa kiangah va pai kei ve. Ka pa tawh kum tampi tak kiho lo. Story tam lua maw. Neu mahmah. Stepfather nei. Tun zong ka nunah na ut bangbang gen in hong ci tai cianga a maiphalna ka neihsa a, a gen hi maw. Nute pate a zumsak nuam a na khat hi keng maw. Amah tun kikhel tai cianga amah zong maw ka nu zong ka cin. Inah ka lungsimah pen tun Sunday school ah naupangte it mahmah ka hi ve. Ken bel it kisa maw. Tua zah a ka naupangte ka it theih nadinginah ka ngaihsutsut ciang bang hiam cih leh, aw, ka neu lai-in hih zah inah hong kikem leh, hong ki-it leh, hong kipakta leh, hong kisinsak leh a ci kei ve. Kei ka stepdad, ka pakikte khawng ka nu a vuak a thah nop lai, sisan naisan a luansa, a kam a muk pan duk kei mate, zu gim nam kei, ka nu zong ka pa zong tua lai santa om lai te, kei Sunday school ah belpi ngah khawng, belneu ngah khawng a ciah lingling zel kei ve. Kuamah hong sawl hi lo e. Pasian in a hong na tuam it vilvel mai ve a ci kei ve tun ka ngaihsut cianga. Khatvei ciang nungtolh kik mah ta leng maw. Tua hun lai-in a pen, ya, bang le, George te ciacia, Isabel, David ciacia te khawng ka phak a, Sangpu te ciacia khawng ka phak a, ka innsak Presbyterian khawng, Baptist khawng a kei kian paipai. Guah zu te le zong pai. Na nu na pa kua hia, hehpihhuai si cia, na hong va ciah kik in, na min hong khumsak nung a ci liang a hong ciahsak hi ve. Tua lai khawng a ka nu khawng naupai hileh ka pa te khawng thah ding a tem tawh a delhdelh hi ve. Kitawng leh luai om hi ven maw, nidang a ka mitkha bei thei lo pen luai pen, nau luai in a khat. Ka naute hong pian sim a luai a om uh hi ciang maw. Kei a nau cing khawng pang thei zel e. Inah tua pen ka nu le ka pa hong kitot tak ciang khatvei ka stepdad hong kitawng lo mahmah inah khau khawng zat sawm ta mai uh hi maw. Tua cianga i dan a hong na khat cianga kong gen nopna cianga tua nuai pan ka khan mah banginah ka lungsim pen linglawng den, linglawng den e. Aw, hih zah takinah ken pen innkuan pen a nuam thei dinga ngaihsun thei nawn lo e maw. What would it feel like to have a real dad and living with both parents? How nice would it be? Lawmte inn khawng ka hawh ciang, ahih kei lawmte nu le pa nei khawng ka muh ciang, ken pen hih nu le pa tawh kangte pen, how do they feel? Koi dan om tam? Koi ci a tanu tapate a kem uh tam a ci kei pen. Kei a nih un hong kem ding deihtak hi ngei. Kei hih zah in sa kei ve ning aw, a nih un hong kem leng ka cih un tam e, comparison. Hong kitehtehsak e. Kei biological dad pen dam lai hi maw. Ka nu tawh amau i tangthu bel a tuam hi. Ahi hang ama lungsim, ama tungah ka lungsim natna tuam, ka nu tungah ka lungsim natna tuam. Bang a na mahmah hiam cih leh, amaute kikal hangah maw, a tanu in ken thuak mahmah, amau thei lo. Thei vet lo. A khat zawzaw in pen ka nu kicin lohna, ka pa kicin lohna hong gen leh, a kuan thuak hi a, ken thuak hi veng. Ka mailam ding nong ngaihsak lo maw. Tu nupate zong maw, a tate uh ka muh ciangin ah, ka bilkha a mang thei lo ding pen, naupang khat in a inn sunga om dan ahi zong, ka nu le pa in tua dan ci ngei kei, tua dan ci ngei kei, hong complain bel hi tuan lo. A cih uh ciangah kei ka lungsim na maw. Bang hiam cih leh kei zong tua dan ngah ngei lo kei ciangah, tun bang a tu hun ciang i tate a ding kihihsak thei lo hiam? Ka pa kiangah ka zin pen hong gen kik ning ei. Ka pa kiangah ka pai pen bang na khat hiam cih leh, aw, hih zah ta in ah, bang zah ta in ah, kei hanciamna hang pasal neih sawm in maw, midik mihoih ahi zong, kei deih bang ka ngah phial zong, ka lungsim sungah ka pa maisak lo mawk ka hih cianga, how can I love a man? Koicikin midang khat innkuan hoih bawl zo ding ka hia, ken ka pa ka it zawh kei leh? Ken ka nu muhdah hanga ka pa muhdah ding maw? Hi lo. Ken bangzah ta a mel hoih ka sa kei zong, a pianzia zong, a pil ka sa kei zong pen, hong kikan ciang, hong kigen ciang ka pa mah hi ding ven. Ken koi cih mawk ding? A hang lam khat leuleu ah pen, hih ka pai ciangin ah ken zong a khiatna thei keng, a hanga Pasian in ah tukum kipat a hi ven maw, teci ka pan khawng, ka na khat khawng pen mawh maisakna hong ci, hong suaktasak nuam lua e. Siluangnu nat dandan maw, ka puak pen khawl nuam ta, khawl nuam ta. Kum 30 gal ka tun ciangah a khawl nuam ta. Tua zah ta. Bethsaida bual ah pen a dam nuam mipa pen kum bangzah ci ei ta ngak? Kum 38. I natna pawlkhatte pen sawt kipua lua mahmah hi ven. Sawt kipua lua mahmah hi ven, na thei uh na. Pasian kiangah ap ding maw, Pasian kiangah ap ding. Pa meima cih pen Mangten zong a nei lo. Father's wound, mother's wound. Nu hanga meima. Tua hi ciangah tua lakah a khang tagahte bang hileh amau i relationship te khawng, a lawmte i friendship, a nasepna munah a kisapna hong om ta hi ve. Bang hang? Itna ngah kha lo maw. Therapist ka pai ciangin ah, counselor khawng ka muh ciangin ah, tua khawng kimukhia ta kei a. A na poi mahmah e. A hang ken tun maizum bawl nawn keng maw, ka hih bangbangin Pasian kiangah pai nuam ka ci a. A dam nuam. Jesu puan a dem nawn lawng ning ei. Jesu in damsak, damlohsak lah a nei lo mate. Nang zong na innkuan sungah na tate na lunghimawhna om thei. Na zi tungah, na pasal tungah na lungsim natna om thei. Mihingte pen i mel puh suah tawh kibang lo. Kibang lo. Bangzah ta na hah ta zong a sungah a mial gige om thei. Mi bang nuihsak lala kei in mate. Ei sungah pen ciangah lah nuihzat nading khat zong om lo hi thei. A tua hang ma mi zong kinuizosak zong hi thei in maw. Vuak khawng a kinuthuak simsim khawng hi thei maw, pawlkhatte nupite. A hang, tu-in ah nang na pasal a ding, nang na tanu a ding, na tapa a ding, Jesu khe phung zuatpih in. Jairus bangin ah Pasian kho in. Jairus a dingin ah Pasian a nawhpai mahmah sawm laitaka a khawlsak zo nu, a khawlsak zo pa danin ah Jesu khe phung zuan in maw. Bang kisam hiam? I dam nading upna hi. A tam zong kisam kei. Sihnop pipi mah, lungkiat pipi mah in ah, tua pipi mah in ah va pai lel ni. I khe in zong tha nei nawn kenteh mate. I ankam zong lim nawn kenteh. Khatvei ciang ka lungsim nat luat ciang maw, ka khitui kiat loh hiang, ka huih dik pen khitui gimnam. No na tua ci ngeu tam teh. Ka huih dik, ka nak bek nawn pen khitui a dik tawh kibang hi. Tua zahna. Tua zah liang a om ciangin ah bang hiam, Topa, giktak, haksa tak e. Kei lawmlawm hi zah nong buak lo. Bang a hang, bang a hang. Giktak e. Maizum huai tak e. Zo kei tak e. Hang Jesu in ah, kei lo sia nang na zonzon leh om lo ding ci e maw. Tua hi ciang mite ngaihsun lo in ah, mite kikal, mite nuai-ah khukdin kawm, tolh kawm, naupang banga pai kawm in ah i zot kul e maw. Tua ni in ah Topa in ah tuzan a i pulak sunsun ka teci pannate ama minthanna ding hong zatsak hen, ka genkhelhte hong maisak un la. Pasian phatna la khat sa nei ni in ah, Pasian i damna, i natna i theih ding kisam maw. Leitung hauh luat nopna damna maw, zawng kisak luatna, tua sal ah ki-awk maw, kithei lo, tuate zong natna hi.